တရားပွဲစတင်တော်မူဖြစ်တဲ့အတွက်တရားချစ်ခင်တော်စင်ပေါင်းတို့ဆရာတော်ကြွရောက်လာပြီဖြစ်ပါ၍တရားပွဲကျင်းပရာဘုရားကံအဆောင်တို့ကြွရောက်နိုင်ပါရန်လေးစားစွာဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်New York မြို့လောကချမ်းသာဘုရားကျောင်း၌2018ခုနှစ်အောက်တိုဘာလ6ရက်စနေနေ့မွန်းလွဲ3:20တွင်ကျင်းပပြုလုပ်သောဟောဆိုဆရာတော်၏တရားပွဲအစီအစဉ်ပါဗျာဒီပြီးတော့မှအစီအစဉ်များကိုဖတ်ကြပါမယ်အစီအစဉ်အမှတ်1နမောတတ္တဘုရားရှိခိုး3ကြိမ်ပြိုင်တူညီညာစွာရွတ်ဆိုကြ၏တရားပွဲကိုဖွင့်လှစ်ခြင်းအစီအစဉ်အမှတ်2ဆရာတော်၏အထုပ်ပတ်၏အကျဉ်းကိုဖတ်ကြားခြင်းအစီအစဉ်မှတ်စဉ်3ဆရာတော်မှဓမ္မဒါနဖြင့် The Vitality of Mindfulness Based Insight Meditation and Compassion Practice တရားတော်ဟောကြားချီးမြှင့်ခြင်းအစီအစဉ်မှတ်စဉ်4ဆရာတော်မှအမေးပြုလို့ရှိရင်အစီအစဉ်မှတ်စဉ်5မေတ္တာလို့ဆုတောင်းမြဝေခြင်းအစီအစဉ်မစင်6ဗုဒ္ဓသာသနာစီရန်တိကျ3ကြိမ်ရန်သူညီညာစွာရွတ်ဆိုကြ၏တရားပွဲအစီအစဉ်ပြီးဆုံးခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာအစီအစဉ်မစင်တရားနမောတတ္တဘုရားရှိခိုး3ကြိမ်ရန်သူရွတ်ဆို၏တရားပွဲကိုဖွင့်ကြပါစို့နမောတတ္တဘဂဝါတောအာရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓัสสะနမောတတ္တဘဂဝါတောအာရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓัสสะနမောတတ္တဘဂဝါတောအာရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓัสสะအစီအစဉ်မစင်နေရဆရာတော်ကြီးအထုပ်ပတ်အချင်းကိုဖတ်ကြားဖြစ်ပါတယ် Yes, Venerable Oswald Sayadaw, born into a Thai Shan family in Shan State, the Union of Myanmar, he has learned from and has close connection with the seniors members of the Sangha in Shan State, Monastery, and other parts of the country in the Union of Myanmar, Sri Lanka, and Thailand. He is a Theravada Buddhist monk
scholar from Oxford, Great Britain. He is now involved in teaching and research in Buddhist studies at University of Oxford, where he received his Doctor of Philosophy in Buddhist studies. From 2009, he started teaching some tutorials, give weekly lectures. He also teaches Pali and meditation at the School of Oriental and African Studies, University of London, where he is a research associate. Outside Britain, he holds professorship at International Theravada Buddhist Missionary University, Yangon, Myanmar, and is distinguished professor at the Postgraduate Institute of Pali and Buddhist Studies, University of Kelaniya, Sri Lanka. He is also a visiting lecturer in Indonesia, India, and Thailand. From his university teaching, he offers Buddhist teaching and Vipassana meditation regularly to public since 1993 in Sri Lanka, Britain, Canada, and the United States of America, Singapore, Malaysia, Myanmar, Korea, Hungary, Spain, and Thailand. He has set up 2 temples, one in Oxford and the other one in Singapore. He also has several temples set up at Finland. Forest meditation master, the Venerable Parakrupa Buchan Nyanasa Samvaru in Buddha Gaya, India. Since 2005, at the invitation of the most venerable Professor Dr. Para Dhamma Kansa Jan, rector of Machachula Konarajadiyava Yalana University. He has also been very active in international Buddhist organizations. He has served as the Assistant Secretary, General Secretary, and Vice Chairman of the International Council for the United Nations Day of Visit. He has been the main thinker and coordinator of the 2 Buddhist universities groupings, the International Association of Buddhist Universities, ABU, and the Association of Theravada Buddhist Universities, ADBU. He served of the Secretary in both associations. As he CMS in the vitality of mindfulness based insight meditation and compassion practice. Tiara Hojachi. Granua Ogada Miensharo Grojawazo.
Tangam Dharanam Gitsami. Bodham Dharanam Gitsami. Dhammam Dharanam Gitsami. Tangam Dharanam Gitsami. Suja Dutiyam. Dutiyami Bodham Dharanam Gitsami. Dutiyami Dhammam Dharanam Gitsami. Dutiyami Tangam Dharanam Gitsami. Tatiyami Bodham Dharanam Gitsami. Tatiyami Dhammam Dharanam Gitsami. Tatiyami Tangam Dharanam Gitsami. Titranak Manam Paripona. Amariva Shudya. Suja Mabati. Panarivada Virami Deka Rantamariyami. Arena Dana Virami Deka Rantamariyami. Kali Tunai Sasara Virami Deka Rantamariyami. Buddha Vada Virami Deka Rantamariyami. Dura Miraya Visamadhatana Virami Deka Rantamariyami. Apamati Natamadita. Amariva Shudya. Today, Homeopathic consider the vitality of mindfulness-based insight and compassion. English, Myanmar, Yogi, so I'll be speaking in both Burmese and English. Vitality sort of vital ဖြစ်တဲ့ English ကအရေးကြီးတဲ့ပို့ပြီးတော့အရေးကြီးတယ်။အရေးကြီးတယ်။အဲဒါကို English လိုကတော့ important ပြောကြတယ်လေ။အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းအဲ့ဒါပို့ပြီးတော့အရေးကြီးတဲ့ essential ပြောကြတယ်။ vitality ကတော့ဘုံအသက်ရှူတယ်အသက်မရှိရင်အသက်ဒီဝင်လေထွက်လေမရှိဘူးဆိုရင်အသက်မရှိတော့ဒါကြောင့်အသက်ရှူတာတော့ vital ဖြစ်တယ်မရှိဘူးဖြစ် vitality ဆိုတဲ့စကားအဲ့တော့ဒီညမှာဘဝကိုနေလူဘဝကိုရရှိလာပြီးတော့လူဘဝမှာဒီလူဘဝကိုရရှိကြိုးနှံ့အောင်စိတ်ချမ်းသာနဲ့နေနိုင်ဖို့ဆိုတာလိုအပ်တဲ့အရေးသွေးနှစ်ခုထဲမှာတစ်ခုက insight အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းဒါပညာတရားကိုပြောပါမယ်ပညာတရားဆိုတာကဘွဲတွေအများကြီးရပြီးတော့ PhD ရလာတာမျိုးကိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူးဘုန်းတို့ဘွဲတွေအများကြီးရပြီးတော့စိတ်ထဲမှာ insecure feeling တွေရှိနေပြီလားအလိုလိုနေနဲ့ကိုယ်မှရှိတဲ့ negative emotion တွေကိုဘယ်လိုခံကြွမယ်ဆိုတော့မသိဘူးအဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်နေနေတာအဲ့ဒါရှိအဲ့ဒီလိုဆိုရင်တော့ရထားတဲ့ဘွဲကသူက just a piece of certificate and some information ပဲရှိသေးတယ်ဘဝကိုနေနိုင်အောင်ကောင်းကောင်းမနေတတ်အောင်တန်ဖိုးရှိအောင်နေတဲ့နေရာမှာအများကြီးထောက်ကူမဖြစ်သေးဘူးအလကားတော့မဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့အများကြီးထောက်ကူမဖြစ်သေးဘူးဒါကြောင့်ပညာဆိုတာသူက insight တခါကျတော့ wisdom လို့ပြောတယ်ဒါကဘာပြောရအောင်ဆိုတော့ဒုက္ခနည်းအောင်နေတတ်ရင်ဒီမကောက်မိမိဒုက္ခမိမိကိုယ်ရင်ဒုက္ခနည်းအောင်နေတတ်ရင်ဒီမကောက်သူများလည်းဒုက္ခနည်းအောင်ကုညီနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကုညီတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒါ wisdom ခေါ်တာဘုံတို့ကဥမာဒီနေ့ဒီဥလာကားချက်လမ်းနေပြင်းဒီလိုအမျိုးကဒီလိုNew York မြို့ကြီးမှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကနေတူကခံစားရတယ်နေတူကတွေးကြတယ်လန်ဒန်လိုမြို့ဘန်ကောက်လိုမြို့အခုရန်ကုန်နဲ့ပါတယ်အဲ့ဒါ
Rồi ai được chết là này số gì cô say ai mà trả anh đi tham dự của yên sang sang ngam để làm man đàn này mình đến này vào làm man đàn này cái này phim mình này phim còn ấy thì lúc trên đến điểm mà cao bộ man này ví dụ thao bộ man này ví dụ taxi bộ man này ví dụ cô say thêm làm gì đó rồi ấy cao bộ man này ví dụ cô yên say đâu khác neo lâu nay để bố của insight gì à vậy tin nhận gì tin biết nhau mà lúc qua một ní đến nhà mà lúc qua đang bố tận ảo và ní được à mà hối nó để chỗ ai ăn một gì chỉ để cài đi xì hại gì hảဒါပေမဲ့အဲ့ဒီချိန်မှာကတ်ချက်နေတဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကဒေါသဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်ရှေ့လူလည်းပဲကိုယ်လမ်းကိုရှေ့အခါကိုကြည့်တဲ့နေရာမှာကိုယ်လမ်းကိုလာပြီးတော့ block လုပ်ထားတဲ့လူလို့ကိုယ်သွားမြင်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့ဒုက္ခက increase ကိုယ့်ရဲ့ဒုက္ခကပိုသွားနေမှာကောင်းကားမောင်းနေလူ driver အနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ decision တွေက share လူကိုထိခိုက်တယ်။နောက်လူလည်းထိခိုက်တယ်။ရန်ကုန်မှာလည်းဟောပါတယ်။ရန်ကုန်တင်ပြောတော့မဟုတ်ပါဘူး။အဲ့မှာလည်းဟောပါတယ်။အဲ့ဒီလိုဖြစ်တဲ့အခါမှာစိတ်ဖြစ်စီမှုတွေများပြီးတော့လေရန်ကုန်မှာI3 ထားပြန်ဆိုတော့ဒီဘက်လိန်နဲ့ဝင်လာမဟုတ်ဒီဘက်လိန်ဝင်လာမဟုတ်မြင်းချောင်းပေါ်မှာမြင်းဖြူပေါ်မှာတက်ပြီးတော့မောင်းအဲ့လိုမောင်းတဲ့ခါကျတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒုက္ခကဘာဖြစ်သွားလဲသူများရဲ့ဒုက္ခဖြစ်သွားရှိနေတဲ့ပြဿနာကိုပို့ပြီးတော့ညာအိမ်မှာဆိုတော့လေများနေအောင်အလုပ်တွေပြင်မှန်းလာပြီးတော့အိမ်မှာလုပ်ရမယ်အိမ်လုပ်ငန်းလေးတွေချောလေးတွေမနေ့ကလည်းမပြီးဘူးနဲ့ချန်တယ်ဒီနေ့နဲ့ချန်တယ်နောက်နေ့နဲ့ချန်တယ်အများချန်တဲ့ကတော့တစ်ပတ်ဆွေအများဖြစ်သွားနှစ်ပတ်ဆွေအများဖြစ်သွားရင်အဝဇာလျှော်တာစားအိမ်တန်ရှည်လုပ်တာစားဒါအိမ်ပြင်ကဟိုတဲ့ဒီပန်းချန်တွေပါတယ်ဘာမှပါနေမေးဆွေတငယ်ချင်းတွေလူငွေကိစ္စမပါသေးဘူးမြန်မာနိုင်ငံမှာကြာရတဲ့မိသားစုတွေနဲ့ဆက်သွယ်ဖို့မပါသေးဘူးမပါသေးဘူးအဲ့လိုနဲ့ထားခဲ့တဲ့အလုပ်တွေကြားရတဲ့လူတွေများပါတယ်စိတ်ဖြစ်စီမှုများဖြစ်ပါတယ် stress များဖြစ်ပါတယ်အားလုံးတချို့လည်းပဲအနေဆုံးစားတော့ကြားဖို့မှာဟောဖတ်ဖို့ရပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိမယ်ဝတ္ထုတစ်ခုရှိတယ် the god of small things အိန္ဒိယကစာရေးဆရာမတယောက်ကြီးသူရဲ့ main point ကတော့ main argument ကတော့အဲ့ဒီတေးလေးတွေလူရဲ့ habit ကိုပြောင်းလဲစေတယ်အခုလည်းပဲနည်းနည်းလေးဟိုကားကြတော့လည်းကို react လုပ်ရတဲ့ negative emotion ဖြစ်လိုက်တယ်အဲ့ negative emotion ကိုမသိဘူးဆိုရင်မသိလိုက်ဘူးဆိုရင်ဒီနေ့ကိုရပောင်း360မှာ New York မှာနေတယ်ဒီနေ့ကိုနည်းနည်း stress တွေစုထားတယ်ဒီနေ့ကောင်းအများကြီးဖြစ်သွားတယ်ဒီနေ့လို့တာဟိုလူတိုင်းအိမ်မွေးနေတယ်ဒါပေမဲ့ stress ကတော့အများကြီးဟုတ်တယ်မလားကိုယ်နဲ့ဆန်းနေလို့အိမ်နဲ့ပိုင်ပြီးကားလေးပိုင်ပြီး insurance account တွေလည်းရှိပြီးအဲ့ဒီချိန်မှာတော့ကိုယ်မှာ negative emotion တွေကနေပြီးတော့ပေးလိုက်တယ်လောကရဲ့အမြင်နေရာတိုင်းမှာအရာရာဟိုအန်ဒရလို့မြင်နေတာအဲ့ဒါဝင်သွားမြန်မာတို့
ပြောတာတော့ဒေါသစိတ်ခေါ်တော့ဘုံနာမရှိတဲ့တချို့psychologist တွေ neurologist တွေဒီသူတို့နဲ့တရားထိုင်ပြီးတော့ရေးထားတဲ့စာအုပ်တွေရတော့ threat system you feel threatened အဲ့တော့ကားလေးနဲ့ကြတာငါ့နဲ့နောက်ကြမယ်နိုင်ဝဲနောက်ကြမယ်တနိုင်နောက်ကြမယ်အဲ့တော့ကွာ you feel really threatened because you're not getting your way အဲ့ဒါမျိုးဖြစ်ရင်လင်းများနေအောင်စလို့လို့ကြိုးစားပြီးတော့လုပ်တာပဲအကြမ်းတဲ့အခါကျတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒုက္ခဖြစ်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ stress ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဖြစ်စီမှုကိုယ် inside နဲ့မကြည့်ဘူးနဲအောင်မလုပ်တဲ့အခါကျတော့ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုပဲညကိုပြောဆိုတဲ့နေရာမှာတတိလေးပြီးတော့မြေတာအပန်းတိတ်မဟုတ်တာလေပြောမိတာအပန်းဒီသူလုပ်ပေးတာတွေကိုတက်ပြီးတော့ appreciate မလုပ်မိတာလေဒါမျိုးတွေဖြစ်တတ်တယ်အဲ့ဒါပဲဘုံတို့မြန်မာစကားပြောတာတပြက်နဲ့နှာခေါင်းသွေးထွက်တယ် It's called a small thing argument အဲ့ဒီလို negative emotion တွေကိုကိုယ် accumulate လုပ်တာများပါရင်လူတယောက်ရဲ့ character ဖြစ်ပါတယ်အရာတိုင်းကိုကြည့်တဲ့နေရာမှာ negative အမြင်နဲ့ကြည့်ပြီးတော့half full half empty ဒီလိုဖြစ်တဲ့ဒီခွက်ကို half empty အဲ့ဒီဟာကိုကိုယ်မြင်တယ် half full ကိုမမြင်တော့မမြင်တဲ့အခါကျတော့ကိုယ်ရဲ့အတွေ့ရလည်းပဲ big issue တွေမမြင်တော့ဘဝရဲ့ big issue တွေမကြည့်မြင်ဘာပဲကြည့်မြင်ဆိုတော့ကိုယ်ကို irritate ဖြစ်အောင်လုပ်တယ်အရာတွေပဲကိုယ်ရဲ့စိတ်ထဲမှာဆွဲနေတယ် negativity bias ဆိုတာရှိတယ် negative တဲ့ဟာဆိုရင်ခေါင်းထဲမှာဆွဲနေတယ်နော်စိတ်နဲ့လောက်လာတာကားရဲ့အိမ်လေးရှိပြီဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေကအခုတော့ they don't really matter anymore အဲ့ဒါတွေကို comfort တိတ်မပေးတော့စိတ်ချမ်းသာမှုအများကြီးမပေးနဲ့ကားလေးနဲ့ကြက်တာအလုံးနေရာမှာဒီနည်းနည်းပါစင်ပြေတာအဲ့ဒါမျိုးတော့ကိုယ်အများကြီးစိတ်ဆင်းရဲစေနေဆိုရင်ရှိကောင်းတဲ့အရာကြတော့ကိုယ်စိတ်ချမ်းသာစေနေဆိုရင်တိတ်မရှိတော့အစင်ပြေတဲ့ဟာကြတော့ကိုယ်စိတ်ဆင်းအောင်လုပ်နေဆိုရင်ရှိတယ်အဲဆိုစိတ်က bias ဖြစ်နေတော့ negativity ဘက်ကို bias ဖြစ်နေ positive ဘက်ကို relate လုပ်တဲ့နေရာအဲကြောင့်များစွာဘုရားကတော့ဒီလောကကြီးမှာအလိုမပြည့်မှုဆိုတာရှိတယ်အလိုမပြည့်မှုဆိုတာရှိတယ်ကိုယ်အကြိုက်ဆုံးထမင်းဆိုင်မှာထမင်းသောစားတော့မှအဲ့ဒီ the same dish အဲ့ဒီထမင်းဟင်းကိုအဲ့ဒီအစားကိုနေတိုင်းကိုမစားနဲ့ပါးစပ်ကလည်းမခံတော့ရှားကလည်းမခံတော့လက်မခံတော့ဘာဖြစ်လို့လက်မခံတော့ဆိုတော့အလိုမပြည့်မှုဆိုတဲ့အရာကနော်အလိုမပြည့်မှုဆိုရင် not getting what we want အလိုမပြည့်မှုဆိုတဲ့ဟာကသူကတကယ်မိမိစိတ်ကတော့အဲ့တကယ်ကြီးမားတဲ့ pitfall ကြီးဖြစ်နေတယ်တွေးနေကြီးဖြစ်ဘလို့မှဖြည့်မပြည့်နိုင်တဲ့အရာဖြစ်မပြည့်နိုင်တဲ့အရာအဲ့တော့မင်းကောင်းရင်ကောင်းတယ်ထွန်းစားတယ်အဲ့ဒီခုတည်းနဲ့မပြည့်စိတ်ကတောင်းလေးပဲဟိုရောက်တရားရောက်သွားပြီးတော့ restless ဖြစ်ပြီးတော့မိငွေလာ
boredom ဖြစ်လာဘာလေးထပ်ဖြစ်မှာခါကျတော့အတင်းပြောရတယ်ဖြစ်လာအရာနာပြီအဲ့ထမင်းအရာတာမပြည့်စုံလို့ဘာနဲ့ထပ်ဖြစ်မှာဆိုအတင်းပြောရတယ်ထပ်ဖြစ်ခါဆိုအဲ့ဒီကနေမပြည့်စုံဆယ်ဖုန်းထုတ်ပြီးတော့ Facebook ကြည့်ရတယ်ဟိုထပ်ဖြစ်ရမှာပြောရတယ်လေအဲ့ဒါကြောင့်သုတ်တန်တစ်ခုထဲမှာဦးနိုးလောကလောကရဲ့အမြဲတမ်းခြိုင်းခွက်ကြည့်အရင်ကြည့်ဘယ်လောက်ပဲဖြစ်လို့မပြည့်နိုင်ဒါကြောင့်အလုံးမပြည့်မှုဆိုတဲ့ဒုက္ခကနေရာတိုင်းမှာရှိတာဟုတ်နေရာတိုင်းမှာရှိတာဟုတ်ကိုကအဲ့ဒါကို fight မလုပ်ဘူးရမဖြစ်ဘူးအလုံးမပြည့်မှုနဲ့ရမဖြစ်ဘူးအလုံးမပြည့်မှုကိုလည်းကိုကထွက်မပြည့်ဘူးအလုံးမပြည့်တဲ့အခါမှာဖြစ်ပေါ်လာ frustration တွေအဲ့ဒါတွေကိုတတိနဲ့ကြည့်ပြီးတော့ရှိနေတယ်ဆိုတော့လက်ခံမကန်းချလို့စိတ်ထဲမှာနည်းနည်းဟို stress တက်လာတယ်အဲ့ဒီ stress လေးကို we have to embrace this stress this frustration we have to do this mindfully အဲ့တော့ embrace လို့အဲ့ဒီဟိုပဲတရားထိုင်တဲ့အခါမှာဟိုနားရဲဆိုရင်နားတော့ထွက်မပြေဘူးအဲ့ဒီနားရနဲ့လည်းပဲကိုက fight မလုပ်ဘူး fight လုပ်မဲ့စားသူ့ဘာလုပ်တာဆိုတော့ဒီမှာနားနေတယ်အဲ့နားတော့ embrace လုပ်တယ်အဲ့နားတဲ့ဝေဒနာနဲ့ကိုဘာလုပ်တာတော့ဝါလုပ်နေတာ relationship ယူနေတာသူ့ကိုနားလဲအောင်လုပ်နေတာအဲ့ဒီအောင် insight ခေါ်ပရမဆိုအနေထားမှာတော့တတိပဲရှိသေးတာပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီအလုံးမပြည့်မှုဆိုတဲ့ဒုက္ခနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်ငါတွေမခဘူးအဲ့လိုမြင်တဲ့အခါကျတော့ရှေ့မှာရှိတဲ့ကားလည်းပဲ तू ကကိုလမ်းကိုပိတ်ထားတာမဟုတ်တော့ तू ကလည်းပဲကိုလိုပဲကားကြက်တဲ့ traffic jam တန်ခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့လိုသွားနေမိတယ်နောက်မှာကိုယ့်ရဲ့နောက်မှာကျန်နေတဲ့ကားသမားတွေ driver တွေလည်းသူတို့လည်းပဲဒီထက်မှပိတ်မိနေတယ်အဲ့လိုမြင်သွားတဲ့အခါကျတော့ဘာလဲဒါ compassion ခေါ်တယ်ကရုဏာခေါ်တယ်ကိုမဟောနေကြတရားဒီမှာဒီပါဆိုတော့နာကျင်မှုရှိတယ်နာကျင်မှုဆိုတာ pain ပဲနာကျင်မှုဒီနေရာမှာကာကြတာဥပမာပြောတာအိမ်မှာအလုံးမပြည့်တော့စိတ်ထဲမကြတော့ဥပမာပေးအလုံးမှာစိတ်ထဲမကြအလုံးမပြည့်တော့ဥပမာပေးဒီထက်ချက်ပြီးရတယ် Facebook ကြည့်လိုက်အလုံးပြည့်ရတယ်မပြည့်ရဆိုရင်ဘယ်ဟာညာဟုတ်တယ်American dream ပဲကြည့်ဟိုမြန်မာပြည် dream ပဲကြည့်ဖန်နိုင်ငံ dream ပဲကြည့်အဲ့တော့အဲ့ဒီ negative ဖြစ်တဲ့အတွေ့အကြုံတွေတွေ့တိုင်းတကယ်လို့တတိတရားအခြေခံတယ်တတိပဋ္ဌာန်တရားအခြေခံတယ်ကိုကတရားကို fight and flight မလုပ်ဘူး Charles Darwin ပြောတယ် fight and flight အဲ့ဒါကိုမလုပ်မဲ့စားဒီဟာကိုတတိတရားအခြေခံ awareness အခြေခံပြီးသူ့ကိုလက်ခံ accept လုပ်တယ်နားရဲဆိုရင်နားတာမှတ်တယ်လို့ခေါ်တာမှတ်တယ်ဆိုတာကနားလဲတာကိုပြောတာသတိပဋ္ဌာန်တို့ထဲမှာမာစီဆရာဘုရားကြီးလက်လုံးသတိပဋ္ဌာန်တို့မှာပါစာနာတိနားလဲတယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးအဲ့ဒီ focusတုတ်တန်တစ်ခုထဲမှာပဲအကျဉ်းပေါင်း130ကျော်မြတ်စွာဘုရားတို့ဖြစ်လို့တာ You see how important it is more than important is vital that we understand this painful situation လောကကြတဲ့ချက်တဲ့အိမ်မှာအလုံးမပြူဆိုလုံးမပြူအလုံးမှာလုံးမပြူဆိုလုံးမပြူအဲဆိုလုံးမပြူဆိုလုံးမပြူဒီနေ့ပြောမယ်စိတ်ဒုက္ခအဲစိတ်ဒုက္ခတွေကိုနာကျင်မှုလို့ခေါ်တယ်ဒီနာကျင်မှုကတော့ဘယ်သူမှမလွန်ဆန်နိုင်ဘူးအခုမှကျေးဇူးတော်ရှင်မာစီဆရာတော်ရဲ့မရှိတော့မာစီဆရာတော်ရဲ့အခုနေတော့တက်တော်ထင်ရှားရှိလို့နယူးယောက်ကိုကြောင်းလိုက်ဆရာတော်ရဲ့လည်းပဲဒီ traffic တွေမိမှာပဲ
Jadi dong si mogol saya rapiah itu, ibu saya rapiah itu, lady saya rapiah itu, saya rapiah ini. Tapi bangkuan dong saya rapiah ini. Kaca lo saya pisi mesti, saya pisi mogol saya rapiah, fight melu, tu ayam mesti ini so. Kaca mulai ayam mesti, boleh makan kaca ni so, enak, lekan lagi. Acceptance. Like that come oh no ka. The neurologist he told me University of Berkeley, Dr. Rick Hansen, heart wiring. To not a year in Sayadaw Buddha's brain. The pure green brain and red brain. The color coded, okay, green brain and red brain. Chapter 3 is heart wiring. Happiness. Heart wiring is I don't think into a neurological pure. Oh no, yeah, but not how much yeah. Neuron yeah. A lot of now to a unit formula. Unit loading him to changing sense you are wiring I didn't even know. Red zone is here, green zone is here. Red zones are emergency. And then she made a year time today in your life and death situation. Trace and need to come down let down to Peter. I know life and death situation. She didn't add a column total 20 maybe the theme. And I red zone red zone cool kept my level the 9/11 not by my color code to be looked at his security. Baka, I don't need a loader. And then red car to young boy, she met in our control. At the low trap here. A cool low door. Gajal. Gajal and Yamaku, Gajal how. What lemon can a Gajal say, calm people. Continue. Jamship. Jamship they do in our young tone to a show method. And I show on the mirror to a Gia. I bought a new low here, a low yarded yapari table. Energy table channel. I am payment right. I am payment. Alone in Yama and look. Gajadabu, second, I don't look this way. In Jamaica, I am going to check over the puncher. Now, need a lot of wood, recharge load, didn't recharge load. My pitch in my lips, low large in my low latte, the Kanago, the Sego, I told you that we are not using this wisely. Green zones like I looked at that camera, maybe go like all the candidate management near. A similar movie, she had come. Bama. Go in choice, my hope in a diary. Do it to me. Do it to me. You feel body, dear comedy, a John Yari. Go and let him a machine and I do it. I don't usually go pian below. The Nari so compassion to this. Najimo little object answer. Jinamushi. I don't hope any to talk about fighting loaders. Jinamo never Naji Mujide. And I live in that. Jinamo's compassion, compassion, the Yijima. Compassion. Oh no.
တရားထိုင်တဲ့အခါမှာတတိပဌာန်နဲ့ကြည့်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒါဒီ compassion အရေးကြီးရဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောချင်တယ်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တကိုကြည့်တဲ့နေရာမှာ compassion မရှိဘူးဆိုရင်တချို့ကမကြည့်ရဘူးစိတ်ထက်တော့ကြားတယ်အနိစ္စဒုက္ခကိုအနတ္တကိုလည်း negative ဖြစ်တယ်လို့ထင်အမှအရင် positive ဖြစ်တဲ့ message တရားလေးကိုမနေညာဖန်ဆင်းပြီးနေရာမှာဟောခဲ့တယ်အနိစ္စဒုက္ခနဲ့ဘယ်လို positive ဖြစ်တယ်သူကအလိုမကျတဲ့အရာတွေကိုဘယ်လိုကန်တွယ်ရမလဲဘယ်လိုဖြေရှင်းရမလဲ how to manage it ဒါတွေကိုသိမိတာလက်လျှော့အရှုံးပေးဖို့မဟုတ်လက်လျှော့အရှုံးပေးမယ်စားဖရာလောင်းလူအများအတွက်အများရဲ့အကျိုးကိုသိဖို့နဲ့တော့ပို့ဖို့ဖြစ်အောင်လောကဓာတ်စေရ So my theme today is the vitality of insight and mindfulness-based insight and compassion. By insight, I mean the wisdom. This is, as far as I understand, is how the Buddha teaches us a way of life. We have got precious human life, but if we don't have wisdom and compassion, both of them, both wisdom and compassion, the value of our lives can be eroded away on a daily basis. Just take one example. If you get stuck in the traffic in a big city like New York, London, Bangkok, or even Yangon, if you're not aware of the traffic jam, which is the situation which is the situation you don't choose, but it's something that you have to face. It's part of life. So when you get stuck in traffic, when anxiety is building up, the practice of meditation or satipatthana meditation, as we are taught by Mahasi Sayadaw, is that okay? We have to accept the situation without judging good or bad. Accept means okay to inform ourselves that this is the situation, this is the real situation, and not to subconsciously fight with this, because subconsciously, we fight with anything that we don't want. If you are fighting with a traffic jam on your way to work, fighting means that you can't do anything. Maybe you're trying to overtake people, but you can't do much. Psychologically, if you don't accept it, what you're going to do is that you will be fighting with this. In fighting, you are in the red zone according to the simile that the neuropsychologists who do research on mindfulness. This book is by Rick Hanson from Berkeley, from University of California, Berkeley. He has also written a book before that. This is The Buddha's Break. In facing the traffic jam, the daily experience, some people, they have more negative emotions than the positive one, but others, they remain calm and positive. The word positive is very important. If you can connect this word positive with possible, a possible attitude. Okay. You can, so it's a very positive one. It's not giving up.
is about retaining the courage and the confidence that we can actually solve this problem. In the Buddha's praying case, Dr. Hanson, he actually quotes the common wisdom of psychology. There are two wolves, two colors. A bad wolf and a good wolf. I don't want to use the color that he uses in this. It might not be politically correct. Okay, so I just say bad wolf and good wolf, negative. So the bad wolf means, okay, the bad wolf, it has its own food. Its food is negative thoughts, negative emotion. So whenever you feel, okay, negative emotion, you think negatively, you are feeding, okay, the unruly wolf inside you. Okay, but another driver who is in the same situation, getting stuck in the traffic, if he has a way to look at the situation positively, this person is actually feeding the good wolf, the sympathetic wolf. In times of need, in times of urgency, in times of decision making, the stronger wolf will come out and help you make a decision. And which wolf is stronger? The wolf that is well fed. So it's up to you which wolf you'll be feeding. In the teaching of the Buddha, we say the bad wolf is called akusala. In Burmese we say akudo, akusol. The good wolf is kusala or kudo, kusol. So which mind is going to come out and help you see the situation? Because if you look at the Buddha, the life of the Buddha, before he renounced his princely life, okay, he was a crown prince. He had everything at his disposal. But when he saw the inevitable suffering of life, such as getting old, getting frail, okay, getting sick, faces getting some wrinkles, and ultimately seeing that people actually die. So when he saw them, look at his emotional status. In most cases for us, okay, if we see a wrinkle, sometimes we think about going for a plastic surgery. You see, plastic surgery. We think more about ourselves. But he didn't think that way. Wow, this is a terrible thing that we have to face. No one, maybe there must be something to change this. I like to try to do something. So he became so motivated because he saw that everyone on earth, not just his family, not just his people, he loved and cared for the people he didn't know.
and the pure beyond the border of his kingdom. Everyone, virtually everyone under the sky will face it. So he became so motivated that he could actually take on a lot of challenges. As a crown prince, now he had no more bodyguard, no more cook, okay? No more cook, no one to do cleaning, for his house. Actually, he left his house as well, his houses. He didn't care about the comfort that his princely life gave him, not anymore, because he felt more urgent by the problem, by the suffering of the people. So life always presents us with something that we don't want. We're not going to get our way all the time. There are times when we get our way, when we're happy, satisfied, feel confident. But there are times when we feel agitated, under a lot of pressure, we're stressed out. So if we, here in this particular instance, wisdom means to see that this pain, this problem is not unique to you. To see that it's actually universal. But this cannot be possible if you have mindfulness practice, if your mind is calm, if your mind has awareness, you're able to identify your emotion. Yes, this is a reaction to the traffic jam, this is a reaction to that driver, to that driver. This is a reaction to the possible delay. This is a reaction to someone or my boss or my colleague who doesn't show any appreciation to my work, or who doesn't care about the challenges that I'm facing and never bothers to offer any help. Okay. So when you're in that situation, naturally, our brain, tends to turn red in color, into red zone. In neurology, it's called amygdala. This is the old brain. As you know, in neurology, if your old brain, if amygdala is exercising very often, is getting stronger, like feeding the bad wolf. If your amygdala is getting stronger, then the calm brain, which is the green brain, the frontal cortex, which is called also hippocampus area, will be shrinking. Will be shrinking. Morality, immorality, they don't coexist. And happiness, unhappiness, they don't coexist. Positive view and negative, they don't coexist. Wholesome attitude and unwholesome attitude, skillful, mind unskillful, they don't coexist at all. If one is getting stronger, the other is shrinking, is getting weaker and smaller. So mindfulness as the basis, that's when satipatthana, patthana means base, foundation. We have to have mindfulness as the base. And with that, we can look at the situation. Look, a huge traffic, is building up. Not just me. If you know that, if you're aware of that, you're not going to multiply the stress that is building. Okay,
So the original stress, the unavoidable stress, the involuntary stress is about 25%. But what we top it on, the voluntary one, the avoidable one, is about 75%. You can see this one. So if we develop this mindfulness and then we become aware of our own emotion, it's called self-awareness. Then with this self-awareness, what we will have is self-regulation. We are going to be able to regulate our emotion. Okay, don't go to the negative side, please come to the positive side. Don't use so much the energy coping with this particular situation. Preserve more energy so that I can use energy for the whole day, for the whole month, or maybe for many more years. We will be in a position to do that. So when you look at the drivers in front of you, many of them behind you, you will feel connected with them. That connection is very important for compassion. Unless you feel connected, you feel some connection with the people, there can be no compassion. No compassion. So in dealing with daily experiences, whether it's something like traffic jam, maybe frustration when you don't get your way at home, maybe at work, or if you are connected in some way to social media, then there'll be frustration from some of the news that you find. You're not going to get what you want all the time. Okay, this is the real war. So compassion, wisdom is about connecting more with pain in the right way, connecting with problem in the right way. If we do that, if we are concerned more, concerned about more people, with more people about their problem, we feel connected with their pain. We feel affiliated with their frustration. Here, more pain means less pain because of wisdom and compassion. Without wisdom and compassion, if you are trying to run away, deluding yourself, running away from pain means there will be less pain, or that less pain means more pain, because you end up accumulating a lot of pain, a lot of pain. I think we don't have much time. I want to open this up for Q&A so that you can comment and add more to what I've just said, fill in what I haven't said, or ask any question. Maybe I stop here. And we could achieve meaning by Anu Jana Jana Javasi. Sadhu, sadhu, sadhu. Mấy cô này về này cao về phong cộng đồng chưa sửa. The name of the book, I have quite a few in front of me. At the end of, okay, if you want, you can come and just take some photo of it. But okay, this book is called Full Catastrophe Living. Catastrophe is what I'm
I'm trying to focus on. In Burmese we call dukkha. Dukkha. This is the strongest translation of dukkha. Sometimes we just call it suffering. Despite this book is using the Buddha's wisdom to tell you that despite all the frustration, all the shortcomings that the world has, all the challenges that the world throws at you, it's possible to live a full life. Okay? In Burmese we say, Thi Pe Sai Hua. Thi means, okay, if we know dukkha, if we understand dukkha, then dukkha will have less impact on us. And it's possible, therefore, to live our life in full. It's, Professor John Caverson is from the medical faculty at MIT. He's retired. He has been meditating for more than 20 years. No, 50 years. Recently at a conference in Budapest in Hungary, he was the keynote speaker and I was one of the speakers in this. And he has another book now. I'm kind of giving PR to. This book is called Wherever You Go, There You Are, meaning you are present. In the traffic jam, okay, when you start having negative emotion, if you are present, you are present with the situation, meaning you are aware of what's happening in your mind, then you can actually reduce stress. He uses mindfulness meditation to help his patient cope with chronic pain, a program which has become known as mindfulness-based stress reduction, MBSR. Plenty more. Last year, 2017, more than 690 research articles and books were published on this subject. So what I've just spoken to you is just a starter if you haven't been into this. Make a initiative.ပြောပါ ပြီးတော့တရားထိုင်တဲ့အခါမှာယုံနာကိုယ်အောင်ကြည့်ရတယ်လို့စာတွေ့ရဆိုတာပြီးတော့ဒီ basic ဟိုတရားထိုင်တော့ဒီဝင်လေထွက်လေစောင့်ကြည့်တာဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီစောင့်ကြည့်နေတခါရ the mindful တာထပ်လင်းထွက်တာဆွဖြစ်သွားတာအဲ့ဒီကြတော့သီလမိတ်တာဝင်လာတယ်အဲ့တော့ဘယ်လို fight တော့ China made a fight. The guy told us a fight for my eyes. I have to control. Say, Pian Renado, in night. And I'm really yogi at Ron and Lemon. Feet by side was around. မြတ်စွာဘုရားဟောတာအရင်ရှင်းလွင့်တဲ့စိတ်ကိုသိရသိတယ်ဆိုတာကသူရှိနေတာကိုသိတာလည်းပါတယ်သူဘာကြောင့်ဒီစိတ်ကလွင့်နေဆိုတာအဲ့ဒါသိတာလည်းပါနော်ဘယ်နေလားစိတ်လွင့်နေတယ်ကိုသိတာအဲ့ဒါကိုဒုက္ခသစ္စာလို့ခေါ်တယ်ဘာကြောင့်လွင့်နေဆိုတာသိတာသမုဒယသစ္စာလို့ခေါ်တယ်သစ္စာနဲ့ခံပြီးတော့ပြောတာပေါ့နော်ဒုက္ခသစ္စာဆိုတာပြဿနာကိုပြောတာသမုဒယသစ္စာဆိုအဲ့ပြဿနာရဲ့အကြောင်းရင်းကိုပြောတာဇင်းမြစ်ကိုပြောတာအဲ့တော့ဒီနေရာမှာစိတ်လွင့်တာကပြဿနာလို့ကိုယ်ယူဆရင်သူ့အကြောင်းရင်းရှိတယ်အကြောင်းရှိအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားတင်နေတဲ့နေရာဘာလို့ခိုင်းတာလဲဆိုတော့ဆရာဝန်တွေလို့ဆရာဝန်တွေလူနာတဲ့ယောဂနဲ့လာပြီးဆိုရင်လူနာတဲ့ယောဂ symptom လို့သူတို့ခေါ်တယ်ယောဂလက္ခဏာအဲ့ယောဂလက္ခဏာကိုဆရာဝန်တွေက observe လုပ်တယ်ပေါ့ကြည့်စောင့်ကြည့်တချို့ကျတော့ဆေးဥမှာတပတ်လောက်ထားပြီးတော့စောင့်ကြည့်တယ်အထီးလည်းရှိတယ်အဲကျတော့9မိနစ်10မိနစ်လောက်အဲ့ဒါကိုကြည့်ခါရကျတော့9မိနစ်10မိနစ်ကြည့်ပြီးဒါဖြစ်မလားမသိဘူးဒါလေးသတိထားပြီးတော့ပြီးရင်နောက်တစ်ပတ်လာခဲ့ဆိုတပတ်လုံးစောင့်ကြည့်
လူလာလေးကြည့်နေကြည့်ဒီ symptom ကိုကြည့်ဦးမကြည့်ရမယ်နားလဲအောင် symptom ကိုဆရာအများစုမကူယောဂလက္ခဏာအများစုမကူသူတို့ကူတာကယောဂရဲ့အကြောင်းရင်းကိုကူတာအကြောင်းရင်းကိုယောဂရဲ့လက္ခဏာနဲ့ယောဂအကြောင်းရင်းကိုဘုံဘုံတို့ကတာမန်လူတွေနေနေရတော့ခွဲလို့မခွဲတတ်ဘူးမခွဲတတ်တဲ့ခါကျတော့ပြဿနာကိုပဲဖြေရှင်းဖို့ကြိုးစားတာလေပြဿနာရဲ့အကြောင်းရင်းကိုမသိခင်မှာပြဿနာကိုဖြေရှင်းဖို့ကြိုးစားမြတ်စွာဘုရားပြဿနာမဖြေရှင်းနဲ့ပြဿနာကိုစောင့်ပဲကြည့်နားလည်အောင်ပဲကြည့်ပြဿနာမဖြေရှင်းနဲ့ပြဿနာရဲ့အကြောင်းရင်းမဖြေရှင်းပါအဲကြောင့်တိပဲမှာဘာပဲပဲအောင်သူတို့ပဲပဲမှာကိုပြဿနာအကြောင်းပဲပဲလူတယောက်က Facebook ကြီးကြည့်နေလို့အေးပြတ်သွားတယ်မနေ့ကျတော့အလုပ်သွားတာခေါင်းတွေကိုက်နေတယ်ခေါင်းကိုက်တာပြဿနာသူကဒီခေါင်းကိုက်တာကိုချက်ချင်းဖြေရှင်းခြင်းဘာလို့လဲ paracetamol တောက်လိုက်ဘာကြောင့်ခေါင်းကိုက်လဲဆိုတော့သူကစိတ်မရှိလို့ကြည့်တော့အလုပ်ဒီခေါင်းကိုက်ပြပြီးအလုပ်သွားအလုပ်နဲ့ပြန်လာခါ Facebook ကိုပြန်ကြည့်အေးပြန်ခေါင်းပြန်ကိုက် paracetamol တောက်ပါများတော့တဲ့ထိခိုက်ဘာကြောင့်ဆိုတော့ခေါင်းကိုက်တော့သူကစောင့်မိကြည့်လို့ဘာကြောင့်ခေါင်းကိုက်တော့ခေါင်းထဲကလေးကိုချက်ချင်း paracetamol မတောက်နဲ့နော်အနည်းဆုံး9မိနစ်10မိနစ်ထိုင်ပြီးတော့ဒီခေါင်းကိုက်တာလေးကိုကြည့်ပေးပါအဲကြောင့်ဘုန်းတော်ဒီမှာထိုင်တဲ့ခါမှာနားတဲ့ခြေထောက်နားစင်နားနေတယ်နားအဲ့ဒါလေးကိုကြည့်ပေးချက်ချင်းမပြောင်းနဲ့ဒီဟာကတော့ symptom ရှိသေးတယ်ခေါင်းကိုက်တာတော့ symptom ရှိသေးတယ်အဲ့လိုကြည့်တဲ့အခါကျမှငါအေးရဝင်တာနောက်ကြလို့အေးမို့အောင်ဆေးတော့ဘူးလို့မလို့ခဏလေးနားလိုက်ဟုတ်ကဲ့မလားပြီးရင်သူဘာလုပ်မှာလဲ way of life ပြောင်းအောင်မယ်နေပုံထိုင်ပုံပြောင်းအောင်မယ်ခါစောစောအေးရဝင်ရမယ် Facebook ကြည့်ရင် sure ခက်တယ်လောက်ခိုင်းတဲ့ခါတော့တရားမထိုင်တော့အဲ့တော့စိတ်ကလွင့်နေဆိုရင်စိတ်လွင့်နေတော့ symptom မရှိသေးတယ် symptom မရှိသေးဟုတ်တယ်မလားညဆောဘုရားဟောတဲ့သတိပဋ္ဌာန်ကလေးအဲ့သတိပဋ္ဌာန်တဲ့မှာသူအရင်ရှင်းလို့တချို့ဟာတွေဘုံတော့နားမလည်တကယ်ဆရာတော်ကြီးတွေကိုမာစီဆရာတော်ကြီးတို့လိုမိုးကုတ်ဆရာတော်ကြီးတို့လိုတောင်ပိုးလူဆရာတော်ကြီးတို့လိုကတဲ့ဝိုင်းဆရာတော်ကြီးတို့လိုအဲ့လိုတကယ်ဘာအရင်ချင်းနဲ့ဆရာတော်ကြီးပြောမှာဘုံတော့နားလေဒါလည်းနည်းနည်းပဲနားဆက်ရှင်တဲ့သားကလေးတွေဟိုသတိပဋ္ဌာန်ဆိုအလွတ်ချက်စာမေးဖြေဖို့ဘာမှနားမလဲဆရာစခန်းလေးဝင်နေဆက်လို့မရဘူးဟုတ်တယ်အဲ့ဒီမှာရှင်းပြီးတော့နားမလဲတဲ့ဟာမှာဆိုတော့ဒေါသဖြစ်တဲ့စိတ်ကိုဒေါသဖြစ်တဲ့စိတ်လို့ပဲလက်ခံနိုင်ပါမကောင်းဘူးမပြောနဲ့ဒီဒေါသဖြစ်တဲ့စိတ်မကောင်းဒီစိတ်မဖြစ်တဲ့မှုဆိုပြီးတော့ခါကိုလည်းပဲဟုတ် blame လုပ်နေထောင်းထူနေငါဒီအခုတော့ဒေါသမဖြစ်တော့ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီစိတ်ကိုဒေါသမဖြစ်တဲ့စိတ်ကိုတီးုံမဲ့ဒီကိုယ်အရင်သွားပြီးတော့ကောင်းနေတော့မချင်းမနိုင်အောင်သာဒေါသမစိတ်တန်သာဒေါသစိတ်တန်ဒီပါစနာဒီနေဒေါသမစိတ်နေဒေါသစိတ်တန်ပါစနာဒီမှတ်ပဲမှတ်လိုက်နားလည်ပဲလုပ်လိုက်အဲ့တော့ဆိုလိုတာကဒီအစင်းအရင်ရေးကြည့်သတိပဋ္ဌာန်မှန်လေသတိပဋ္ဌာန်ဒီစင်းအဲ့တော့စိတ်လွင့်နေဆိုရင်စိတ်လွင့်သွားပြီလွင့်သွားနောက်စိတ်လွင့်သွားတဲ့အခါမှာကိုယ် reaction နဲ့ပါတော့စိတ်နဲ့မကြည့်နဲ့အဲ့မကြည့်နဲ့ဆိုကိုလည်းမှတ်လိုက်မကြည့်နဲ့ဟုတ်တယ်ဘာလို့မကြည့်နဲ့လဲ I'm feeling ငါမလုပ်နိုင်ဘူးငါတရားမထိုင်နိုင်ဘူးငါfailure ဖြစ်ပြီဆိုပြီးအမြင်မျိုးမြင်နေတာအဲ့လိုသွားပြီးတော့မြင်အဲ့အမြင်တွေကို opinion လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့အမြင်ကြောင့်ဒုက္ခရောက်တာစိတ်ပြန်လို့စိတ်ဒုက္ခရောက်တာမဟုတ်ဒုက္ခရောက်တာမဟုတ်
ai xếp cho người nào của thoa bị rồi con mà không thoa rồi judge đâu đi ai chào sorry thì thua tham tiền này thua tham tiền mà xây nhìn này mà xây luyện này mà bồi à chịu mặt bà thế rồi nít rùa lâu mà cũng là thua raဖြစ်được một cái rồi ấy thua ra ví dụ được khá chắc rồi cuối冬mà mình làm wisdom này control rồi khá chắc là lâu nàyပြန်ပြီး response ပြန်ပေးလိုက်တာဆိုတော့ပေးလိုက်ပြီးတဲ့အချိန်မှာတီးတော့ဗျ။ဟောငါတို့တော့မှခါလဲသွားပြီဆိုတော့အဲ့ဒီဟာဘယ်လို ဒီနေရာမှာလေတော့တာကိုဂိုင်းတွေ့တဲ့နေရာမှာလေ anger management မှာလူတယောက်ကဟိုမတရားတာပြောတယ်အဲ့မတရားတာပြောတော့ကိုယ်ကလုံးဝပြန်မပြောရဘူးလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးတော့တာကိုဂိုင်းတွေ့တာအဲ့လိုပြောတာမဟုတ်တီးခံနေဆိုတာကကိုကမနိုင်လို့တီးခံတယ်မတီးမခံရင်ပြဿနာများတော့လို့အဲ့ဒီတီးခံနေဆိုတာသူကပြန်မပြောနဲ့ပြောတာမဟုတ်ပြန်ပြောရင်မှဒေါသမပါနဲ့လို့ပြောတာသူပါတိတာစရအောင်ဆိုမင်္ဂလာတော့တယ်မှာပါတယ်ခန္ဒီစဆောင်လေးပါတယ်တင်ထားတာတခါတည်းမင်္ဂလာတော့အလေးကိုတောင်းအဆုံးနာမအရန်ဆုံးလို့ကောင်းမှုပြောတော့ဒေါသမပါစေနဲ့ငါတိခံပြီးတော့ပြောမှန်တယ်ပဲပြောအဲ့ဒီကိုတော့တမ်းပြောင်းလုပ်နေတော့သူ့ရဲ့အရင်တွေ့တဲ့သူ့ရဲ့ကောင်းတဲ့အချက်တွေလေကိုကြည့်ခါရောစခါရကိုရဲ့ကုံလည်းအရင်မမြောက်နဲ့နှိဝတော့စအများကြီးပဲဟိုမင်္ဂလာတော့ပြောရတယ်ဒါသတိပဋ္ဌာန်တော့ပါသေးသတိပဋ္ဌာန်တော့မင်္ဂလာတော့ဘုံကတွဲပြီးတော့လေ့လာဖို့တယ်နားဆိုတော့ဟိုတရားစခန်းတစ်ခုလုပ်ဖို့တယ်ဟိုဆိုလိုတာကဒေါသဖြစ်လာပြီဆိုရင်အဲ့ဒီဒေါသကိုအပြစ်မမြင်ဘူးအပြစ်မြင်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးတော့အပြစ်တင်ရင်အတ္တကိလေသာယောဂဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအတ္တကိလေသာယောဂအဆုံးကိုမရောက်ရင်လူတွေကပဲတခြားဆုံးကိုရောက်တယ်ငါဒေါသဖြစ်တယ်နင်းချောင်းနေအတော့မချဆိုကိုယ့်ရဲ့ဒေါသကိုပြန်ပြီးတော့အမွန်းလေးပြန်ရော self justify လုပ်တယ်ဒါလည်းနောက်ထပ်အဆုံးတစ်ခုပဲအဲ့ဒါကြောင့်တတိယထံကြီးမစ္စမပရိပရာဆိုတာကသူကအစွန်းတစ်ခုကိုဖယ်ရှားအဲ့တော့ဒေါသဖြစ်ရင်အစွန်းတစ်ခုကပါတော့ဒါလေးကြည့်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အေးဒီတင်ပါရဲ့ရှင်ဗျာပြီးတော့တခါလေအလုံးမှာအချင်းချင်းဒီ religion နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောပြကြပါအဲ့ဒီခါမှာပြီးတော့ဆိုကန်ရဲ့အကျိုးကိုယုံကြည်တယ်ဒါနဲ့ပြီးတော့သူရောကမိတ်ဆွေကြတော့ဆိုတော့ကံကိုသူတို့စူးစမ်းရင်သူတို့ရတယ်ပြီးတော့စူးစမ်းရမယ်သူတို့စူးစမ်းအားထုတ်ရင်သူတို့ရတယ်အဲ့လိုကံရဲ့အကြောင်းဆိုရွက်က cause and effect ကိုတခါကြာဆွေးနွေးကြပါ because of the root cause you get the effect အဲ့လိုပြောရင်သူကလည်းမခံဒါနဲ့ they do believe in their God the people through our body look I'm so lucky because it's miracle why miracle because of God looking after theseအဲ့ဒီခါကျတော့ပြီးတော့ပြန်ပြောခြင်းရှိတယ်ပြန်ပြောလိုက်တာသူတို့ကတမ်းရောတော့ပြီးတော့ဘယ်လိုပြောအောင်လုပ်ပြီးရှင်ပြအဲ့တော့အဲ့အရှင်ပြရဲ့မင်းကြားပြီးတော့ပြီးတော့အခါပြန်ပြောလို့ကန်ဒီယာကလေးကိုလေးနဲ့လုံးတဲ့ခါကျတော့ဖုံးလို့လည်းအကုန်မသိကုန်နားမလဲမြတ်စွာဘုရားမိန့်ထားတာသူကယဟန်တဖြစ်တဲ့အချိန်ကျမှကန်ဒီယာကိုအကျွမ်းမဲ့မြင်အကျွမ်းမဲ့ယုံကြည်ဖုံးလည်းအဲ့ဒီနေထားတဲ့ခုဒီမိုင်းကိုရှင်းပြဘုန်းတော်ခံတရားလို့ပြောရင်အများစုကတော့အတိတ်ကံတစ်ခုကိုပဲပိုင်းပြီးတော့ကြည့်တယ်အဲ့ဟာကိုပဲမြင်တယ်အတိတ်အကြောင်းအဲ့တခုပဲမြင်မကံတရားကပြည့်စုံမှခံနေပါတယ်ပြ
is it like a made it YouTube ကြည့်တယ်ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒီမှာ Life of the Buddha ဆိုတာပါတယ် BBC ကတွေ့တယ်အဲ့ဒီမှာ Oxford ကဘုန်းရဲ့ professor ကို interview လုပ်ထားလိုက်ပါတယ်ဒီ Hollywood က Richard Gere ကိုinterview လုပ်လိုက်ပါတယ် Richard Gere ဘာပြောဆိုတော့ဗုဒ္ဓဘာသာကအရင် Western idea နဲ့ချွတ်တူတယ်If you want a big house, you work for it. If you want a big car, you work for it. Right? A being a painting power. Mulu. A being a do painting is a Paduma Mania. Do let thousand low. Hold him. Do let thousand low. Do Ziali Palma. No less yam low. I don't. Both of us have your candy answer. Kauna lowing, Kauna and Makana and Makana and I said, the law of responsibility of your go and go champion down you are down you move down can move the Yamajima, so this from what young man thought of the Mazagan that down you move down can move the responsibility and responsibility. What would you around you? I don't. Eddie, the Gamai will not have Jibril, the Maya thinking Jure. Go low in go yard, so that I can't worry. Boda I can. But my own that pure, I'm a to you. How can I? Do you conflict about also? Can the other son you mentioned it? Pansation pathing to you. I don't think. Western ethics ကကြိုးစားနေရတယ်ဟုတ်တယ်မလားကြိုးစားနေရတယ်ဒီ American value ထဲမှာပါတယ်လေဒီ hard working decent ဒါမျိုးတွေပါတယ်ဒီကန်ဒီယာဆိုတဲ့ဗုဒ္ဓတရားတော်မရောက်ခင်ဒီနောက် program တစ်ခုရှိတယ်ဒါတော့ကိုအလွယ်တကူနိုင်ချမ်းမှနေတဲ့လူတွေBBC ကတွေ့နေတယ်ဟိုတဲ့ထဲမှာရှိ YouTube မှာရှိတယ် Genius World I'm a Buddha so now so yes I had a series I'm a Gandhiya don't pure Kushi I don't know pardon so Buddha but I know Gandhiya or Indian and my Yogi she Tami Yogi and Buddha but I would Gandhiya sort of popular yet I cheat out yet I cheat out I know my young I love my Ludianus abuse me and a sad with this Bộ na thì thôi, bộ na bà bên nhà giúp hai bên này biết rằng chỉ biết này, ai là dùng thì mai càng miệng, thế nên em thì mai càng ai phơi hết lên thì mà chỉ, lúc đấy nhà càng ai phơi hết lên thì mà chỉ, ai phơi như ai bộ na để lu nesu cả rồi, lu âm nhái vậy càng một rồi, là bảo ổn. Bố đảm nhớ rồi họ bỏ lại cái rồi một hậu vụ cái này rồi intention của people là cố ý chỉ về chết cố ý là intention cố ý chỉ về chết cả mà cao vô sự còn lâu đảm people là con nó ác của tụi chết đấy mà cao cố ý về chết cả cao này intention là cao này volition của các bạn ấy là cao này rồi con nó lại là này là con cao này ai đâu chẳng biết mấy rồi về interpret được new interpretation here. Parent has a role, can't you to let him in? Do I let him? The choice can go let him see how. Go let him see has a role. The count him a cow with intention of go ties in the hotel here, count and have negative similar possible go tarry. And I don't do never him a she get can't the elbow, yes of here. လူတိုင်းတက်တဲ့ကိုထည့်ပေးတာဒါပထမဆုံးဒီမိုကရေစီပဲအဲ့ဒါဒီမိုကရေစီပဲအဲ့ဒီခွင့်ရရှိရဲဆိုတော့ဘောကနားလေအဲ့ဒါတကယ်ချင်းနဲ့တော့တိတ်ကြီးစကားမများပါနဲ့ဟုတ်တယ်မလားစကားမများ तू ကကောင်းတာလုပ်ရင် तू ကောင်းတာလုပ်တဲ့ဟာကိုမူရိတာဖြစ်လာတယ်
သူကကြိုးစားနေမှုရဖြစ်သူကသူဖျားတဲ့ခင်ကသူ့ကိုစောင်းချောက်လို့ဆိုသူမှာအာကိုစရာစိတ်နဲ့အာကိုစရာရှိတယ်အဲ့မှာအမှားမှသွားပြီးတော့မငင်းနဲ့တော့မငင်းခုံနေတော့သူမှာစိတ်အာကိုစရာလေးရှိရဆိုပြီးသူ့အတွက်စိတ်ချမ်းသာပေးလိုက်အဲ့ဆိုတကယ်ချင်းနောက်ထပ်နှစ်ပေါင်း120ဆက်ဖြစ်စကားဝင်ကြတော့အဲ့ဒီဖက်ရေးပဲရှိတယ်ဒီဘက်တော့ဖျားရှိခွင့်ပရိတ်တို့ပထမတော့ရွတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးအချင်းကြလို့ရှိရင်အပြုတ်ကမကောင်းဘူးပေါ့နော်တရားထိုင်တာကိုကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တကယ်တမ်းကျတော့အများကြီးပြည့်ပြည့်ဖမှဆိုတော့ဒီဟာလေးကရထားပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပထမရွတ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါပို့ပြီးတော့ကိုယ်ရလွယ်ကူလုပ်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပထမရွတ်ရင်စိတ်ထဲမှာဘယ်လိုမျိုးထားတဲ့လဲဒီမေးခွန်းတွေပုံဖြေထားတာရှိတယ်ဟိုFacebook ပုံမှာလည်းရှိတယ်ဟိုဒီမြောက်ဒီ channel မေးတဲ့ပုံဒီဟာလေးအကျယ်တွေဖြေထားတာရှိတယ်ပြေးရတာနဲ့ပြေးရတဲ့အကျိုးတွေပေါ့နော်the context နဲ့ကြည့်ရတော့ဒါကဘုံဘခက်ကြဲကြဲဖြေပေးတယ်ပြေးရတာတော့ education တမျိုးနောက်ပြီးတော့သူကစိတ်ကိုဒီပြေးရနေတဲ့အချိန်မှာစိတ်ကအဲ့ထက်မှရှိနေပြီးတော့ဟိုမလွှဲမစိတ်မကောင်းနဲ့မတွေ့ဘူးဆိုအဲ့အချိန်မှာစိတ်ဖြူစင်မှုအတိုင်းအတာတစ်ခုတည်းရတာပေါ့စိတ်ရဲ့အပြုမှုအဲ့ဒါကိုတိုက်ရိုက်ကြည့်တဲ့ဟာတော့မဟုတ်ဘူးတရားထိုင်တာတော့စိတ်ရဲ့အပြုမှုကတိုက်ရိုက်ကြည့်ပြီးတော့တိုက်ရိုက်ပြုပြင်ပေးနေတာပေါ့တိုက်ပြုပေးတယ်အဲ့မဲ့ဒီပြေးရတဲ့ဟာတွေသူကပဋ္ဌာန်းရွတ်တယ်ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားဟောတာတဲ့တော့အထိထူးခြားမြတ်တဲ့တရားတော်ကိုကစိတ်ထဲမှာယုံကြည်ပြီးတော့ရွတ်နေတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကိုယ်စိတ်ရဲ့အားကိုးရမယ်စိတ်လည်းတည်နေစိတ်တည်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော်နိုင်အောင်သူဖန်နေမဖြစ်ဘူးအဲ့တော့တချို့ပြောတာတော့ပရိယုတာလိန်စေးနေတူတယ်တရားထိုင်တာတောက်စေးနေတယ်တောက်စေးလည်းသူညာနဲ့သူရှိတယ်လိန်စေးလည်းသူညာနဲ့သူရှိဓမ္မဝိဟာရီဆိုတဲ့သုတ်တန်အဲ့ဒီသုတ်တန်ကိုမှကိုးကားပြီးဖြည့်ထားတယ်အဲ့ဒီ interview တွေမှာတော်တော်ခက်ကြတယ်ဒီအဆင့်50ရှိမြတ်စွာဘုရားကဒီလိုရုပ်ဖတ်တဲ့စေတာကိုမရှုပ်ကြဘူးဒါပေမဲ့အဲ့မှာမရနဲ့လို့ပြောတာအဲ့မှာမရနဲ့အဲ့ဒါလေးပြောတာနော်အဲ့လိုမဟုတ်ပဲနဲ့ပေးရွနေတဲ့လူကိုဟာခင်ဗျားတို့ပေးရွတာအလကားပဲကြောက်တရားထိုင်တာပိုကောင်းလို့ဆိုပြီးတော့ဟိုလူကပေးရွနေတဲ့တရားမထိုင်ဘူးသူလုံနေတဲ့ဟာလေးကိုသူလုံနေတော့ကိုကမလုံဖြစ်အောင်သွားပြောတယ်ဓမ္မတွေတော့ထိုင်နိုင်တယ်ဓမ္မတွေတော့ထိုင်နိုင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်အဲ့လိုမျိုးပြောတယ်ကိုကတတိထားကဲဘယ်လိုစိတ်ထားမှတော့သူပြောတယ်ပဋ္ဌာန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟိုအထူးပြောရင်ပဋ္ဌာန်းဆိုတာကဒီ24ခုဆိုတော့ခေါင်းစည်းကိုပြောတာပဋ္ဌာန်း24ဆိုခေါင်းစည်းပဲရှိတယ်တခုကဘာပြောတော့ဆိုတော့အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပုံပြောတာအကြောင်းအကျိုးဆက်ဆက်ပုံ24မျိုးရှိတယ်24 aspect ရှိတယ်ไม่ပြောရတာသူဟိုကတကယ်ချင်းဘာဝနာပြောရခံကြောင်းဟိုခေါ်ကြအဲ့ဒါမျိုးပြောတယ်သူပြောတာကအတန်ဒီမှာကြားတာကနာအတန်နဲ့နာနဲ့အတန်ကအာယုနာနဲ့ကြားတယ်ဒီအဲ့ဒီ relationship ကတော့အာရမဏပစ္စည်းအဲ့ဒါကိုကြားပြီးတော့ကိုကစိတ်ထဲမှာစိတ်ကကုသိုလ်ဖြစ်လားအကုသိုလ်ဖြစ်လား negative ဖြစ်လား positive ဖြစ်လားကိုရဲ့စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ဟိုအရင်မြစ်ခေါ်တယ် root ခေါ်တာပေါ့အဲ့ပေါ်မှာမူတည်တယ်ဒီထဲမှာရှိတဲ့ဟာကအကောင်းမြတ်ဝါဒရှိတယ်ကုသိုလ်တွေဟာရှိတယ်ဆိုရင်အဲ့ဝင်လာတဲ့အာယုန်တွေကိုဒီမှာကိုက digest လုပ်နေတယ်ဒီထဲမှာရှိတဲ့အမြစ်ကိုကြတော့ဟေတုပစ္စည်းခေါ်တယ်ဟ
Hindu busy. I have the body I did left your hand. The machine had the body, say so name, any trouble say so name. Who and says, who are a cutting a jam? Kumajajin and Nigeria, the machine in told us with America. Any IO, like and backway. Yes, I'll be allowed to delay the psychological relationship of Joya. And I will, Pomodo 1,000 but 1,000 lazy lay time away. The true reality. Lazy lay Chimala. Like oh, Pomo watching them at Jacket. The Milia, the rope. Bandit Lavio Sano, the city China, the Lamasano. Can't say lazy the Tunia and to watch it. Crown got not my limited. Hold now. Not really. I mean, like if you are in the traffic jam, right? You can run away in the middle of the traffic jam, and your mind can like calm down and then like, you know, what do you say? No fight or flight. But it's in your life, and you live in present life, and that is still fighting people is fighting. I mean, like say like if you are in a very emotional situation, how you gonna run away? Running away means. Run away means like emotional is an overwhelming emotional feelings. Running away means you are not. How I can run? No, well, Go away. I mean, there are people who try to run away. yeah. The Buddha is saying you can't actually run away from it. The best way to do that is to face it and solve it through understanding. That's what he said. The word Buddha means understanding, to be awakened. Okay, when you are under pressure because of the traffic jam, at that moment, the whole thing is being controlled by your emotion, your emotional pattern. If you are aware of that emotional pattern, if you understand this emotional pattern, it's possible to actually change this emotional pattern. One of the research findings is considered alter traits. We can change the trait within us. Okay, this is Daniel Goleman is the author of Emotional Intelligence, and Professor Richard Davidson from Wisconsin is somebody who brought a lot of meditation teachers to his lab and take the picture of their brain when they are meditating and compare with non-meditators. Someone who is struggling, who is trying to run away from the traffic jam, and who is calm and acting, okay, this is okay, no problem. There are people in front of me, many of them, a long queue behind me as well. That person who is calm will be making the right decision, where to take. Okay, so acceptance is the first. Acceptance is the first. If we don't accept this, we're going to resist. Remember, in neurological terms, what you resist persists. Yeah, I can't concentrate. No, I can give you a very simple meditation technique. And you don't have to do long hours, okay? I can give you this meditation technique. You can watch breathing in and out, you can watch your tummy rising and falling. Okay, just take just 3 minutes. Okay, 3 minutes you can time your mobile phone. Before you sit, tell yourself, okay, my mind will wander just everyone else's mind. Okay, my mind will wander, and I like to look at how a wandering mind is. And this is number one. Possibly number two, with wandering mind, there might be
some natural reaction to this. With these two expectations, if you start breathing in and out, you breathe in slow and gentle. You can count your breathing. Breathing in 1, 2, 3, 4, 5. Breathing out slow and gentle. 1, 2, 3, 4, 5. I'm going to experience wandering mind for 3 minutes. I really like to know. Be curious. Okay. If 3 minutes is too long, start with 1 minute. This is the final discount. I think my now. Positive, yes. And I change it. And this answer change could be right. Change. Change is the natural law. Okay. It's always there. The kanagoi, the molecule, DNA, cell, molecule. Young I don't want to look me out. Young do what I yellow me out. Second, and then young lady. Young lady. If young lady, do the Dhamma. I mean, Paulo, Yamalu, Anesalu, Giant, Paulo, misperception, when a young boy narrow definition, Anesa's hard day. Tenkara's on the day of it. And the Tenkara town, horrible for you. The Anna Nailu Mishima town. Didn't let Pomo, Anesa. Cho nhà đi, anh ấy sao cho hôm mình sẽ bứt mắt nào, bứt mắt nào, béo này mua đồ gì rồi tôi xí đi nào nó, cái xí, anh ấy béo này mua này ta sao là béo ham này béo đi này bộ, thì wisdom rồi, là béo này mua, lấy cái béo này, anh béo này là nhiều mà. Số cái của mình béo này có một cục béo đi học nhất là béo tên là đá với tên mà có một ngôi sao có một sao béo xây của nó sẽ là cả béo lên thì để process thêm mà béo lên thì bố ai khi thêm mà đi của có về béo này đá đi nát cũng cả thốt khác rồi để cái nát cũng béo mà thì anh ấy sao béo lên nếu mà có nào này bị lộ Nazi de fluဖြစ်တဲ့ခိုးဖြစ်တဲ့အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုနောက်ဆုံးတချို့ cancer ဖြစ်ပြီးဒါပြောင်းလဲတာနေကောင်းတာနေပြောင်းလဲသွား cancer ဖြစ်နေပြီးကုလိုက်တယ်ပြန်ပြီးတော့ကောင်းတယ်ဒါလေးပြောင်းလဲတာပဲပြောင်းလဲတာပြောင်းလဲတဲ့နေရာမှာဒုက္ခနည်းအောင်လုပ်ဖို့အတွက်တဲ့တိလသမာဓိပညာရှိရတယ်ဒုက္ခဆိုတာကတော့ဘာလို့ဒုက္ခဆိုတာကကိုယ်လိုတိုင်းမရတာကိုယ်လိုတိုင်းမရမိုးခြင်းပဲနဲ့ကိုယ်ရတယ်စပင်းမဖြူခြင်းပဲနဲ့လည်းဖြူရတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့ကိုဘုံဘုံကကိုယ်စင်းလေးလိုပဲထင်နေတယ်ထိုင်ရတယ်နဲ့ခက်ဒုက္ခဒီဒုက္ခကိုကြိုးပြီးတော့မျောနေထားတဲ့ခါကျတော့စိတ်ထက်မကြောက်စိတ်ထက်မကြောက်မဟုတ်ရင်စိတ်ထက်ကြတယ်ဒုက္ခဆိုတာဒီမရှောင်လွဲနိုင်တဲ့ဒုက္ခကိုကသိထားရင်ဒီမရှောင်လွဲတဲ့ဒုက္ခကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့စိတ်တဲ့အင်အားတက်အောင်လုပ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါဘာလို့အောင်မှာလဲဆိုတော့သူ့ကိုကြည့်ပြီးတော့ဒေါသဖြစ်မဲ့အစားကရုဏာဖြစ်အောင်လုပ်မယ်ခါဟောတာတယ်ကရုဏာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒုက္ခကိုကြည့်ပြီးတော့ဖြစ်တာကောင်းကောင်းမကြည့်တယ်လို့မှန်မှန်ကန်ကြည့်တယ်ပြဿနာကိုကြည့်နေရမှာမမှန်ကန်ကန်ကြည့်နေမဟုတ်သေးဘူးဆိုရင်စိတ်ထဲကြောက်သွားတယ်စိတ်ထဲကြောက်တာဒါကြောင့်ကောင်းမှကြည့်တတ်တယ်ဆိုရင်တဲရမင်းသားကြည့်လေဒုက္ခကိုကြည့်ပြီးတော့ဘယ်ရဖြစ်ချင်လဲလူအများကြီးကိုညီချင်တယ်ဆရာဝန် specialist ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုရင်ဟ
whole special pillow, I never special pitching. I look China's anything. That doka. Stress me. I look hoping, Naga cancer specialist look me. Cancer yoga me. Doka, you do it. I do a good eating. Doka, which is never do. Problem based thinking. Doka, chicken, and do. Doka, I am positive. The motivation paid a home. And the motivation of Moko and our passions, Doka, Bromoko. Doka, Bromoko. Another road. Not the out him hope. Not the out him. The you are now hope. And I don't. A young lady at one. Young lady at one. For what I have a dinner, there's a kind of hope. There was not the out him hope, so another object. Gajata. Not the out him who lose. Did I take up? I say, Chana. Say, peace with me now. Flew to the come. New York, Louis, and the person yet. Population of city, how could you have had him most of the young woman, or jam with it, jam. Dollars it that. Go dollar, go a jam with a jar, to me, I jam with my child. Monday night, do I jam with a jar? I don't do it. And I'm not positive. Already explained the neural connection about the fighting parts. I want to know, like, how does the mindfulness connects with the neural connection in our brain? I don't actually have the time to explain everything. But this book has a summary of 9 studies. This is from Harvard Business Review. Okay, mindfulness. This is a small book. Right? It's published last year. You can have the answer from here. One of the 9 research projects, one of them, is a summary of 22 studies. 22 projects, 22 research projects from Europe, from America, from different places. People who meditate and also who use the latest machine to measure people's brain. And one of them, actually, the review focuses on, I think, 8 areas of the brain. Because it's not my original work. Okay, I want to refer you to the original work. This is one of them, and this is another. This book is actually trying to replace behavior therapy in psychology with mindfulness. Okay, which area of the brain is working when, with what kind of reaction. This is from UCLA Medical School. Sayadaw Uttilananda's students. The book has Sayadaw Uttilananda's name, dedicated to Sayadawji's 75th birthday. To the Venerable Uttilananda Sayadaw on the occasion of his 75th birthday. This kind of thing. And this is even more. Many others. There's a clinical handbook of mindfulness. So I think I just give you some homework instead of because it's beyond what I can do. Yeah. And I heard that neuroplasticity. That's the theory. That's the theory.
not that make home and not so many. A flu. Tôi say so man. Giảm chết chứ. Nhớ sọp hiện tiền này, để anh simplify cho đấy, anh simplify cho đấy. Nhớ sọp hiện tí sản về mặt tiền nào, tí sản về mặt mandia lý cũng đượcပြောfour truths. Tí sản về vài gì, đuôi khổ bộ mà đấy, anh học thoát chỉ hiện thôi, đâu có hội chỉ làm cho đuôi nào. Dukkha as the central point of focus. This is the matter. I don't. The me wa tui lu me so ye. Tui lu ne lu ye. Tui lu ne de lu ye dukkha ko sinsa. Tui lu ne de lu. Tui me ya ye. Tu at that under shi ne. Ane song tui ye recovery. Chan chan ne. Mà hồi này về the complication để quên này ai đủ nào quên mi so ye mi ra su ne này về buồn thâu buồn bốp chết thế tu bùn ra buồn thâu bốp chết thế ai đi đâu cả ngã lại về của tôi chịu này cô ấy tôi bắt tu phải tôm chịu chịu đâu cả nè ông đâu cô đâu cả nè ông đâu cô rồi là cái lòng đâu cả ni rồi đã ai dukkha nirodha ye a song nya ro ai ro nibbana ko ai jaw ko mo horaတရားလေးတို့ရှင်nibbana pisiyo hotu a mienဆိုတာလေဟိုငါဒီမကောင်းရင်တခြားတွေးလူတဲ့လူတွေးလာလို့ရှိအောင်ငါကိုတွေးလူထားမယ်ဒီအမြင်ကတခုဒါကိုတွေးလို့ကျွန်တော်ကတွေးလူထားတာဟုတ်တယ်မလားကိုစီလိုတဲ့အခါမှာကိုစီတောင်းလို့ရအောင်ကိုစံပေးထားတယ်အဲ့ဒါလည်းမြင့်မြတ်တဲ့စိတ်ပဲဒါပေမဲ့ဒီစိတ်ကသူက side effect ရှိတယ် side effect ရှိတယ် side effect မရှိတဲ့ဟာကတော့ဘာလို့ဆိုတွေးမရှိလို့ယောဂအန်ဒရေခံစားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအသက်အန္တရာယ်နဲ့တွေ့ကြုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသူတို့ရဲ့ဒုက္ခငြိမ်းပါစေအဲ့ဒီစိတ်နဲ့လှူရေလှူတာရေကျိုးဆယ်ပါရအောင်စေဆိုပြီးတော့လှူရင်ဒါလည်းပဲမွေးမြတ်တဲ့စိတ်ပဲသူ sharing လုပ်တာဒါနာဖြစ်တာအမှ side effect ရှိတယ်ဟုတ်တယ်မလားရေအများကြီးလှူထားတယ်ဒီနေ့ငါရေစားလိုက်တာຫນွေရေလိုက်ရှာပြီးတော့ဝယ်တာဒီနေရာမရဘူးငါကုသိုလ်မရှိတော့တယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေတန်ရရဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီရေလှူကြရကိုကရေမတောင်းရင်ဘယ်သူမှတနေ့ကိုမနေနိုင်ဘူး dehydrate ဖြစ်တယ်အဲ့ဒုက္ခငါမနဲ့လူတိုင်းရှိတယ်ဘယ်ဘာသာပဲကိုယ်ကိုယ်ဒီဒုက္ခရှိတယ်ဒါကြောင့်ဒီဒုက္ခငဲသွားအောင်ဒီရေလေးလှူပါဒုက္ခအခြေခံမျိုးတွေး problem based thinking အတွေ့အအဲ့လိုတွေးရဆိုရင်တော့ side effect မရှိတော့ဘူးပါဠိစကားလေးကြားဖို့ပြောဝိဝုဒ္ဓနေတိဌာနာအဲ့တော့နိဗ္ဗာန်ပစ္စည်းဟောတုဟိုရေတော့လှူလိုက်တယ်သူရေကျိုးဆယ်ပါးရနိဗ္ဗာန်ပစ္စည်းဟောတုဒါဆန့်ကျင်နေတယ်ဟုတ်တယ်မလားရေကျိုးဆယ်ပါးပြန်ပြီးတော့လိုချင်တယ်သူကနိဗ္ဗာန်သွားတယ်လည်းမဟုတ်ဘူးမဟုတ်သေးဘူးဟုတ်ရေ
စာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရေးစာတဲ့ဒုက္ခရေးမစားရလို့ရေးမသောက်ရလို့ဖြစ်တဲ့ဒုက္ခအဲ့ဒုက္ခနဲ့ကင်းပါစေဆိုတဲ့အတွေးနဲ့လူလိုက်တာအဲ့ဒါမှတော့နိဗ္ဗာန်ပစ္စည်းဟောတယ်ဆုံးကတ်တယ်ဟိနေချက်လာတယ်နိဗ္ဗာန်ပစ္စည်းဟောလို့ဆုံးကတ်ဆရာတော်မှာဟိနေမနိုင်ဘူးဆိုပြီးစိတ်ထဲမှာဝန်နေနေတယ်ဆိုရင်ဒါနိဗ္ဗာန်ပစ္စည်းဟောလို့မဖြစ်သေးဘူးဟုတ်တယ်မလားဟုတ်မပြောလို့ပြောတယ်ဆိုတိုက်ဆိုင်တယ်ကဲဒီလောက်ပဲတင်တယ်နော် guys စီစဉ်ကဝိဒါစုဝိဒါပုစုတော့မြောက်မစီစဉ်မစင်နာဝိဒါပုစုတော့မြောက်ကြီး ဘယ်လိုမြတ်တာပို့အားလုံးလုပ်နေကြတိုင်းလုပ် ဤတို့ view ဟုတ်ကဲ့ပြောချင်တာအားလုံးပဲဆို အစီအစဉ်မစင်6ဗုဒ္ဓသာသနာစီရန်တိတု3ကြိမ်ရိုက်ယူညီညာစွာရွတ်ဆိုကြပြီးအခမ်းအနားစီပြီးဆုံးရေးဖြစ်ပါတယ် ဘုရားအာနန္ဒစီရန်တေတု